Leikashiya imaramnaobing, mataimeithuida thuikahaiya 2022 Manipur wui Assembly election li ina INC wui candidate akha sāda nganingkakāli katomngaireo eina katommida ning yang pangshap atam chikatmilaga katomngaireo eina kasik kasā kakhanang kachot kayākha khānglaga otsakrum kahaiya ngasotnaobing, nathumna theiya kaja ina candidate akha sāda kashok, i panghaowa, themhaowa, shānghaowa kajiwui vang eina maningthathāmana kaji hi ina kahāng nathum shitsangngaireo eina shitsangmida, thākha ithumwui akhamang kaja agenda thot thot kayākha makānrā kahaiwui alungli ithumwui vang mashun kala khayā samphang kharān chi masamphang ngasakla ithumli khamasai eina chihomi kahai kaji hi mamashung phalungmana, hi ngatangkhuiran phalunga, kala hiya ngatangkhui phalungrali kaji hi nathum chiwui vision chi theilaga, kala chi nathum mayālaga, imayur khanuithotwui vang aja Palongra, Khalong thāda, kali Longvaora, kali Longungra kaji matheila, amei mā makhangavāwui okthot rinli ringngasakda khalei hi mamashung phalungmana. Hi mashungkakhui, kala hi ngarongkakhui darkar sāphalunga kajiwui vang eina agenda akha sāda, kakhaneli Yaruipan kaji aming eina khuihailaga imayur kachām khanai kayākha thinglāk eina leida khaleiya athumbingli khamasai eina Shairanrawui, Charawui okthot rinli ringphalungra kaji thāda chihohaida khalei mamashungmana, hi ngararkhui phalungra kajiwui vision leilaga ithum otsak kharumna. Ina nathumli yangmi kharān, sāmi kharān, kala ithumna ina nathumwui vang machukmi kharān kayākha masāmirar sālala, nathumna chili khikha hishap masāmilākla, chiwui vang nathumna khikha ningli suikatā maleilākla chikatmingaireo eina chikatmida otsakrumrā kahai. Kha, ya, hi phalunga election kaji hi makhayui akha, khayui akha kaji hilāka, chili khangatei maleilui phalungmana. Kha theiki kaji pava, makhayui kaji hiya, yaruina mashitsangmada, machihānmada, yaruina kachihān katom khangai maleimada, kashimān, kalala maikashi samkaphang mashunglāka, ngayilāka. Kha khayui kaji hi yaruina chihānhaoda, yaruina chihānhaoda, yaruina shitsanghaoda, yaruiwui leikashi leikhami mangā eina katom khami kaji hi, kala chiwui pangshap eina khayui kaho samkaphang. Hiwui vangmang i ningngaimai, i makāthumana kajiwui vang eina i ningngai khamā maningmana. Kha yaruina mikharāna mandate, yaruiwui leishat kachihān, yaruiwui shitkasang, kala yaruiwui katom khami samphanglala masamphang ngasakmara da ngapaithui kahai, shoklāk kahai kho. Hi yaruina matheingawiya. I maikashi maningmana, i shimān kahai maningmana, i tanar kahai maningmana. Kha maishi ngasakda khalei tānar ngasakda khalei maram makhaleili khayonna da, athum masamphangranmana da, maikhayā masamphangmara da ngapaithui kahai kaji hi yarui khayon makhaleiya, chihān ngayilāk eina chihānda katom rākahaiya khanuithot ngasā kahai kho kaji hi phaninglaga chiwui vang malung kharingna. I hānglākra, Bible nala hānga, Micahwui lairikli, yarui ashangva, maishida khalei, khanang chotda khalei, sim khamasaiya, maishiluila maishimeikap kaja mirinli ringngasakda khalei, ma, athumwui khangazanla leisāra. Kha mataimeithuida athumli chikathā okthotrinli rāhaikhami hi khipāwui vang eina khala jiakha, athumli thānmi kharan, athumli yangmi kharan, kala athumli ngākmi kharan, athumli, athumwui vang ngararmi kharanbing china athumwui ot ngarut horhailāklaga athum khalattawui kathāna kasā, kathema kasā, kapanga kasā, kashapa kasā athumbingna athum khalattawui paiphonwui vang, athum khalattawui sinā lupāwui vang, athum khalattawui shimluiwui vang, athum khalattawui amingwui vang, athum khalattawui chowkiwui vang, kathān kachiwui responsibility chihochao hailaga athum khalattawui kachimang eina zatthui kahai, chiwui vang eina masamphang kharanna, machot kharanna, makhanang kharanna, mamaishi kharanna yaruibing chi maikashi, kakhanang kachot samphang haowa kaji chi ishiwui horzakta thotrinchān ngasāhaowaide kajiwui vang eina malung kharing, kala hiwui vang i ning matun kharar, ning kakatat, malung kakāng kaji chi hiwui vangmang eina kho. Leikashiya ngasotnaobing, nathumna chithālala ringphālāk eina iwui maikashi, iwui tākhanar kaji chiwui vang nathumna ning hakmeikharda, ya, khikha maleimana da ngahānkākhami, kala hina matangmara, hina makupsangmara kaji ngahānkākhami kajiwui pangshap chieina i ning khalemlaga nathumli khamasāyawui khamasāya tui himang eina ningshi kachangkhat hairu kho. Nathumli Varivarāwui makhangachei sokhami, chipemkhamiya mirin ngasāserlākranu kaji hi leikashiya ngasotnaobing, nathum saikorali ina ichi avavawui aming singlaga hāngki kaji i masākapaiwui vang eina aja nathumli vaomalan rāda khalei, nathumna seihā kasā eina ngashuda ringphālāk eina iwui ningkashiwui, iwui seihā tui hi khakhuimilāklu, kala ithum seihā sak eina ithum katom ngarokmichingse, ithum machin ngarokmichingse, kala khokkha yangkha sāda imayur khanuithotwui thotrinchān ngatangkhuilākse kaji hi nathumli seihā sak eina iwui wuklungwui tui vaomalan kharāna ningshilāk haira.